Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Afara, Manipod, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, kas pammabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan Afara. Tinak ibingla ita kat saan ang maipapan kan ayat, no di kat maipapan iti nagbalin apadas ti pamilyak, gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kani ading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua alalaki nga inauna. Timet dua pay, adda iti sabali a lugar ang makitagtagad. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, examin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak nanang, masapul ngagbayad akon iti test paper may. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitin iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nga agi-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan mo't asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo't. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo't ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan, nanang. Nagagutak. Mapanak to pagig extra dya karwasan no kas dya nga wan klase mi. Uray siyak met nanang. Nagagutak met at tumultulong kada kayo ama panaglablaba ka naglakla ko. Maala, bye-bye anyon di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayag danag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutkan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok magpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan paikat manin isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya klase ka nga ama kan asawa. Bisi namat ti pamilyam. Ay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmatan. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tano mauma ak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamet kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y. Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na ba ni tabayadak matla adagos? Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mat nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murangyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasyay.
Ay katun Sinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan nak. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan met kwartak kasinsen. Saan ka mat siguro atuleng kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan met nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. Noan niya Sinsin. Paporsyentuam, kasta ka di? Uwan 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay Sinsin. Ay kat, no marigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo Sinsin. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kat kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela Adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay nahagyaman ako na anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapod na, parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwa na. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapod na, kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang, ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano ang pautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi ka imanugot iti kayat na. Ay na, katnodan da ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kat kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo tasimangpot ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwa na, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na, naisipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Nagtal na ka kung makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko na mat atulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko, apay nagsipat ka ngay, katpud no matibagbaga. Anay ko, tingimat ko. Anay ko, nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano yun? Ustan. May pangurday tayo. Gamawalis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka anuman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kaslak pa'y maulaman iti bisin. Anya,
Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitaak no, dapay nabati ngayon na po iti kaldero. Sige, manang. Ay, dapay ina po ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dag. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang addanton asumangpet ni nanang. Ada ihawid na ama sida. Sige, manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga rudan, ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagnatumatlat ta ti guri-guri yun, nanang. Anya nga ti aramidag. Di ka agdanag anak ko. Patsik ang maikat matlaang daytoy. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod anak ko. Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo, nanang. Ang mga no napanmanan ijang karwasyan ni Tata Pido. Ay, pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging ka saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad Tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Wan, manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayam daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti murangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading. Sumipngitin. Anyang iti pangrabyan tayo, manang. Naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga nokarkaro nga agsakit ni nanang. Gapo iti stress na kanitatang. Una yun na yun, tibiyag. La, gusto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam, Farah. Mulmulagatang matlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti. Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. O, matlagayam. Ay, kat mangan ka nga rudan Agkakaimas amakan ti anda dito Namakas na jakmat makapangan. Pampanunutak ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan kananda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman aklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing Mala. Balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, ijabalay yo. Agpaysuan ti Rina? Wen, malala. Balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiin, tamapan ko alaan ti tangdan mo ang naglabawan. Ay, sige, auntie. Kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapa ak makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina.
nakasasok. Ni nanang mati aglutluto. Ni, nagsapa kayo matan na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag ako. Nalaing ngamin dagiti doktor ka nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan. Kitagyamanakan ka, anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti pa nagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidan mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan, nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agin na kayo kumapay. Itikas na, naan-anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaulak wen no saan kagtrabaho, anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon, anak ko. Nanang. Apa yan? Apa yung agsangsangit kamot ng Jordan? Ay, inuyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abo kayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo ngay gatang iti karni. Ham, wano hotdog akas iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka ka-eskwela, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, kan maskulado kano ti amak, napagklan mat asadot kan artet. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y tibadok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang katawaan damot ti but-but a uniform ko. Punas kano day jay sana uniform. Anak, gusto nan anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit di tag-eskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talagang igaad mi ti agadal. Itikas ta, makaturpusak, jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, kundang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat, nana. Uray kasano ti kinarigat ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinan nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin. Di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapa apyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Juan, umay ka iho. Sobrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Impagak ngamin kan kuha na nga ibiro ka na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga eskwela. Iti kasta. Saan na masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amom ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yun, sir. Wen, asik ka tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, ket dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar?
nalawag ka di timbag ak Jordan. Wan, sir. Katagyaman ak unay. Dakil atulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko. Nadi katagraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno ang sweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam mauray no kasta, kayat ko nga inaldaw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti dayta. Agbati matkit din ni Dexter. Isunto ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kay kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Si kalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtalinaed ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Aywan, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, nanang? Ada ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino ay kano, nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Ada ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis-iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaan ngamin ti ipapan mo ijay. Taada ka no itadnakan ka. Sige, nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow, adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayong gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jayo, kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Betan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako.
Nagdaldalanan tayo ko naman, nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagiti abalegek. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nuawan kayo. Amangan no sa anak mata nakaturpos. Gusto daytan manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa saan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apambadayaw. Congratulations, ading! Thank you, manang. Kablaawan ka, iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyaman ak, nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dahito yung tibungan na iti banog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kanimanang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit pa ni nanang. Ha? Di kayang danag. Talwan ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang kumati marikrik nakita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ila mamati. Nga addan anak ko ang maestra kansiman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit ken panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaed mi ti agadal. Kasi ti Apo nakaturpos kami met ken ni Jordan. Iti agdama ket addaak ditoy ballasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon met ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanen a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberberok para kinkwana. Maikkan mi metten daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na metten amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti Apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngem panagkunak ket umanay met siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Dios basta aggagat ka. Di ka maupupay. Ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpadyo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ang makapa-inspire to'y pakasaritaan ti biyag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti Apo. Italag tayo amin kenkwana, ngamin isulaang ti makaammo iti turong ti biyag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti Apo. Alakastan pagayam, Farah. Ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kinkwana ajak tupulos pagtrabahuan. Inkarik kinkwana asyak ti agbirok, winumanggad para iti pamilyami, gaputa syakkat nga rod ti lalaki, ken makuna a padre di pamilya. Iso na laeng tapanagrik-nak ket jak na tungpal day ta akarik kinkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Ha? Umurti motor tayo diyan. Iso siguro na diyan. Ay, nakarang ba gayam tinapintas nga asawa? Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yan makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipat pa nagkao na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangunan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagbatan sumrak iti opisina doon bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahom ko nam, Edson? Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan magmabalin ko. Masapol da ka na ngaminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan basit ti agsangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaulang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak matsiguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Makarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti makaan mo. Kabayalak na ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba balikid ah. Jack na rod makaturo. Apayaya. Ag may sabulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirokam. Huwag nga bakit? Kasano, kanda giti ngamin fresh graduate, ibirbiro kanda. Sana kas kanya ka lumakayan. Adamat na giti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapod no na,
Jakon amo ti aramidag. Anya nga tanong. Nonya, ituloy mo ah. No siya lang ang tagtrabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Ada yung kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Apay nga agungan ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ang tinagsaritaan ta. Alahos donan. Pasensya ka na kay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom inton bigan. Oh, apay akas ta tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama. Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano damat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isuasaan ka pa lang anak kastre kadagiti inaplayam. Sapay ko mga rotakas na mama. Oh, atoy. Imbaglaan nga inayon yo'y tigastusan iyo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti pang grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam? Agyaman ak mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabagalak na ito mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang anaimbag anakam iti kamsat mo, di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, naku na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Ay, daitakot nga ron. May ibusan ti basit nga ornumi. Diyak amuno sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wan, kinapudno na. Hiring itati hotel pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinarakakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan kaya mo? Anya? Angam apay? Ay, Nancy. Oy, Cherry, di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amang ano iti daytoy agundaway ket umanugot matten ti asawam. Ngamin, awan matten trabaho na. Nancy. Panunutam anaimbag tinaibagakken ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam ket ipalawag mo ken kuana ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag mo ta dita nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryahan ta ita. Ay kat, wala pare. Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nakarkaro makabandog. Saan ka di? Iso nga minti ka na nga ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay.
Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ha? Ay, podno na ita, pare Archie. Okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Magingay ta. Kaslajak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre ti pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mo panunutan dahi ta. Tinapatag, ada mangmanggad kada kayo. Narigrigat, no, dua kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agun daway, narigaton ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate nga min ti berbero kon daytan. Ang sana bale, jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kaadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kurso na dakan ko na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. Wen kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairwam kanton, paisi-isi kanto langan. Wen Nancy, kitagyaman na ka. No saan agapukan ka? Jack makastruk iti trabaho dito hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang matinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangami no adabukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnamala ang iti-itad ti asawam? Pudno unay daytanan si. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Kat ulitak manan ti agyaman kan Nancy. Agyaman ak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balay, oh. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman ak manan iti free ride. Awan ang yaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yo, Cherry? Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. Asino tinangitulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamit akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sige, ha? Dahito iti tandanam. Uray asino ka pa eh. Saan ka akabutan? Nawatam! Akalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito yung lalaki, ha? Apay, gapo ka di tanda kotse na. Gapo ka di tanda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartan, ha? Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manan tagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry. Siguradum lang asaan kayong agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko.
Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasta, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasta, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon tagsagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta akka di ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di, sumayotak ka di. Cherry. Sumambat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam, tapno pagpanunutan nak iti kasta, ha? Sumambat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pa'y laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kitaan man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama. Anya ka dit yar aramidam, ha, Edson? Imay kayo ka din tapno inspection, Mama. Wan, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita, oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabanglas ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito'y unag ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Among no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adda pa'y maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anyagay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may sa nga ama ti pagtaangan. Mama. Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipon iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino a klase ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat at hapan. Maminsan pa'y amaamuak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibas-basaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam, asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laan ngay tar aramidam, Edson. Umay kan agidan kan amangan. Ay. Oh, nagunagmat daytan asan na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kaya po takid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan kay tidakas. Pasensya kan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lama pampanunot kon. Ngimamok mahit at imo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka na ta. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya. Amom ka di amaragragsa ka na. Asyak mat ita ti makatultulong iti pamilya ta. Nang runa no may papan iti financial.
Iso asapay ko mataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa na. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti maysa a lalaki no addalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nako na ti asawak, ti agasawa katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat a naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak, agingga iti panaglinis ti balay. Ad-adapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, agingga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isu a kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalaka ti agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket ar-aramidem a nasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Mayra. May saakmet kadag iti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner, dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko, may papan kan ayat. Nga iso ti puon kan makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hi,
best. Oh, best. Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rodita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, best. No problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa imot kit di, When best. O ala, agawaam nga rod nga ilapas ti ko na mga ilapas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, best. Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, best? When best. Sobra. Magustwak launay. Makarelate ak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, best. Umay ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant, best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sikaman, best. Mabalin matkit di, tapno saan nga iso tikan kanan ta. When best. Mapanta iti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, best. You are the boss. Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ha? Jeffrey? Siyak nga rod, Myra. Ay na, maragsakan ang makakita manan kan ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asan ta nagkita, Wan nga rod, buddy. Ay, kasi tisigod, awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay, kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa, Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki tinagasgasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kan nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanon tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mo, awan kadwak. Isong awan pa nga rod ba't nobyak. Awan nayawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 iti rabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naimasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No, di na pala ngamin nagasawa ka na Jeffrey. Ay unay kalapit din ayaton nyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano apag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Dahil sakit nga raon, bakit? Ag best friend kaya't naasawain, nasingad dahil titunggal maysa. Agpadadamot nga awan pa'y kaayan-ayat na, di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya, ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan titunggal maysa manipod pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karuba tayo pa'y na Jeffrey. Sana na maya dayo ti pulay ako nada bakit? Unang anya ngay nga road. Kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta? Ta napintas mat ni Myra.
Nasingpet, kan adda pa'y trabaho na. Anya pa lang nga tibirukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka, Antonio. Nainkabsatan lang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlata ti kapisi iti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapuraton nyo. Bes, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istoryaag kan ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso nagsina kami itilas o iti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko, manipod na pan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagamamuta. Kamaudyanan na. Nakita kamot langan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na ka ngamin nga istoryaan ni Mayra kanya. Iso akas na mo kamatan, Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. At nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat lang agsarsarita ta iti cellphone. No maminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso ahusto ti kunan ni Annalyn nakaslaagam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imuta nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagamamutan. Patyag nga agbalinta maten anasingad. Kas iti kinasingad yokin ni Mayra. Saan ka di, Bes? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayon, amangan no kayat yu tirumuar. At daamok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa, na love at first sight akmatan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di Pwera nga, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn. Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adola amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama. Hindi kayo matgayam. Word, di mo sa pa yan napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat ngamin di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Kuha, mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino nga mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali man ang tiisam mo, iho. Anya ti kayat ko asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachik boy mo. Ni mamamot. Urnusam ko man tibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Mga sawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intunawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makaibagano ka ano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isu asik ka,
Agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak kat nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, bes? Wan, bes. Kasta ka di? O kat, anya nga iti planom. Kayat ko asawan, ada ka di mat feelings mo kan kwa na, bes? Kinapod no na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? Wan. Di mat naibagak idikan ka, nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang nagbalbaliwan, na magpaklan ngamin a chick boy day jay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best. Nagbalbaliw ka noon. Ay, kat paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marik-rik nak. Kasla, agselo sakmatan, no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, ti kayat asawan da ito eh. Anya matan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anya matan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Bes. Hello, bes. Sa di na kayan mo? Nag-text na, ngam awan mat-reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Bes. Pasensya kan Kinapudno na. Kariring ko laag. Ay, napuyatan ak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, abes. Nadisturbo kan iti pan naturog mo. Awan anyaman na, best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita iti laon yun. Anya? Ne, awan mo't na'y magbaga ni Jeffrey kanyak, best. Kasta ka di? Naglukon. Mabiit lang nga ro tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan akong asumurot. Ha? Kababain mo't kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mata nasayaat. Ang best. Di ka agdanag tanasingpat ni Jeffrey, best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan maysa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko Mayra. Iti anya, Jeffrey? Ngamin, jak imbagakin ka ti papandikan ni Annalyn ijilaon yon. Dayjay? Awan rumba nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan maysa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman nak ta maawatan nak, buddy. Awan anyaman na, buddy. Ayun kayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbirukag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan buddy. Apay, ada ka di parikot? Ay ikwa,
Awan matkit di, buddy. Di mat ko na maabalasang pa ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod, ngayam maambok ka da mama. Iti kasta, matulag matinti kalay sa amin. Narigatan, ang mga noon andak pa iti sa bali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mat makagaputap no agsangitak. Ammo, manak ko. Nabayagan apalpaliiwan ka. Ha? Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madmadlaw yung. Kasano ko mga agayatak kwa na. Kat nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko. Siyak ti inam. Babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Amo kan mariknak dagiti garaw mo. Isu at imon ilibak, anak ko. Nana? Agingkat ka ano nga ilimod mo ay tamarikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana? At adala ang amasaktan ka. No agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. No apay mat ngamin akastoy matan ti marikrik nak, nanang. Apay nga itapay tagdan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada ka ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo naman ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaitudin para iti tunggal maysa. Isu alipate mo ni Jeffrey. Padyak amasara kam tumatlaang ti lalaki, aparaken ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, buddy. Uuray si kamat, buddy. Nakatataer kay tikawas mo. Agyaman na ka, ngamin. Pinatgam tikid daw ko si katiagbali na maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma. Agyaman ak, buddy. Awanan at talaga. Diyakon namnamaan amatagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklo naklatan at talaga asaan ada kami tinaituding para ititunggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, jak matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakit nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso ti rumbang.
Sigurado ka din iti dayta pangedeng mo, anak ko. Wan nanang, umadayo ak, barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak tanak no makitkitak ti kinaragsak da. Banag ajak mat mabalin nga ibaga. Ngamin, ajak kayat am-amwan da ti limad ariknak ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkidawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa'y ti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga agasawa. Awan rumba nga pagdanaga manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti amin nga aramidem. Wan nanang, talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo, agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Saan na bale? Taka na yun nagto ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarakaromet a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita kat agayatak pailaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laang taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laang alipatam mo ni Jeffrey. Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag-move on kan pagayam ko. Saan laang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laang ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilya na. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no addalaang iti asideg mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam, Mayra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.